satu, gue pengen ngefullin yang ini Cat Mario buat bikin video gue ini. Gue kudu sampai selesai. Yang kemarin gue salah main itu, yang itu Cat Mario yang hard, yang ini baru Asia ya. Gue belagu banget ya, baru hard gue mainin. Ayo kita main. Ngentot. Pencet gue terlalu up, goblok. Oh gitu, oke siap. Batu bata, gue mochi anjing. Itu tuh anjing banget, anjing emang anjing. Bukan? Pancing nih biasanya dipancing. Dua amat, mampus. Roket. Masuk. Waduh anjing, dia mental jauh banget, tolong. Taruh mental anjing. Dia tuh mental ke ujung langit. Sangat amazing. Sangat amat mampus. Enggak. Cat Mario kucing anjing. Kan tahu nih yang bikin game ini Kang Ano nih, Kang Kucing Anggora. Tahu gua main game nih. Mampus. Gua nggak takut dengan area ini gua nggak takut. Nggak ngapain? Robo goblok. Buat apa coba? Buat apa Robo? Buat apaan dia robot? Itu ada iklan tadi, sorry. Gua nggak tahu ya, plebir, goblok. Dari ulang goblok. Nggak mau kelarin nih misi atu ini kucing brengsek. Tolong lu ngapain? Gue mochi. Pelan. Mampus. Ini orang bego apa? Anjing apa gitu? Ini orang bego. Checkpoint. Enggak apa-apa, ini checkpoint. Enggak apa-apa, checkpoint gue ini. Gue checkpoint goblok. Ini lo mochi goblok. Tahu bulat. Gaji. Mampus. Ngentot. Itu ngapain di situ? Coba. Mampus kan jatuh. Baji. Apa ya? Kolat kan lu. Enggak kolat. Ayo. Apaan ke situ lu? Ada batu bata kunyuk. Laut atas aja mendingan nih. Ini gua kesini. Gue lupa. Pencet. Sini. Gua jangan sampai turun ke bawah ya. Mampus kan bisa kurin. Pencet. Anjing. Goblok. Cat Mario bego. Aduh, anjing. Mario tolol nih, yang kayak gini nih mesti dibayarin nih, kayak gini nih. Bayarin anjir. Mie goreng. Monyet nih yang kayak gini nih. Monggo bego. Mochi. Kue mochi dasarnya. Hanya kucing putih yang bisa ngilangin stres gua.
anjing. Mampus emang gue tolol. Hahaha, muka tolol apa. Top banget anjing. Ed Mario putih brengsek, budek banget. Dikit lagi tuh udah finish. Ngapain segala ada roket, udah anjir, troll. Nih tahu bulat ada 3 bang, udah bang. Udah amat. Gue mau mancing biar dia kesono. Gue mau mancing dia biar gue nggak kena. Gue lompat percuma anjing. Tuh. Udah semuanya dia aja udah. Tadi dia mau ke mana? Gak ada rudal. Terus gak ada titit nih. Latihan. Enggak kepencet juga. Kucing. Ini dia kucing anjing. Kucing brengsek yang cuma bisa ngilangin stres gua. Aduh. Gimana ya? Kue mochi segala ada kue mochi. Segala ada rudal. Rudal monyet. Tadi situ gua mati. Berarti gua lewat sini. Mati juga anjing. Gua tuh mesti lewat dari sini. Mana bisa? Tolol. Gua gimana caranya buat kesono biar finish tag kedua. Udah gitu aja. Dasar cat. Senengin gue lah sekali. Senengin gue sekali ya. Aku mampus. Mau gue bego. Menang aja gue. Yeay, tag kedua. Fuck. Gak mental jauh banget goblok. Gua kan nggak tahu. Kan anjing ini, permainan anjing banget. Tuh. Tuh. Udah ya, sampai sini dulu ya. Kita harus take duanya lanjut lagi ya. Sini kemana-mana ya dengan DAF 6400. Ntar gua lanjutin lagi stake kedua. Salam gamer keren.